you have some questions in the corners of your mind, and traces of discouragement and peace you cannot find, reflections of the old past, they seem to phase you every day. There's one thing I know for sure, Jesus is the way. Góða kvöld og gott að sjá ykkur öll. Síðustu sunnudaga höfum við nefnt að við erum náttúrulega alltaf að safna fyrir lyftunni Lindakirkju. Svo erum við líka að safna fyrir skjá og nú nýjasta, nú erum við að fara að safna fyrir gardínum. Að þið sjáið að við sjáum eiginlega ekkert á vegginn. Þegar orðið svona bjart og sólin skín inn, þá eru gæðin ekki meira þetta, þannig að við þurfum bara að safna. En við látum þetta duga þangað til. Það að sjálfsögðu kór Lindakirkju undir stjórn Óskars Einarssonar sem leiðir sönginn og þið takið bara vel undir. Vers vikunar úr síðara Korintubréfi og hljóðar svona: Ef einhver í Kristi, hann orðinn nýr maður. Hið liðna varða engu og nýtt orðið til. En við skulum hefja stundina á því að signa okkur og biðja saman upphafsbæn. Sem Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Drottinn, ég komin í þitt heilaga hús til að lofa þig og ákalla og til að heyra hvað þú, Guð, Faðir skapar minn, þú Drottinn Jesús frelsaður minn, þú heilagi andi huggaður minn, vilt við mig tala í þínu orði. Drottinn, heyr þú lofgjör mína á bæn
og opna þú með þínum heilaga anda hjarta mitt fyrir sakir Jesú Krist, að ég fyrir þitt orð, yðri synda minna, trúi á Jesú í lífi og dauða og taki framförum í kristilegu hugarfari og líferni. Bæn heyr það og Guð fyrir Jesú Krist. Amen. Þá það lagið Fjöður af himni. Sé ég af himni fjöður falla, fegurð í huga veit ég að hér eilífð alla, engill mun fylgja mér. Hjá mínu rómi sæll hann situr, sef ég þar vært og rótt, verndar hann mig dag sem dimma. Við saman miskunna bæn. Drottinn miskunna þvós. Drottinn miskunna þvós. Kristur miskunna þvós. Kristur miskunna þvós. Drottinn miskunna þvós. Drottinn miskunna þvós. Svo með þið sem hefur auðvelt með rísa fætur og syngjum saman dýrðarsöngin. Faðir líf og
Fyrir ritningalestur dagsins úr Sakaría. Þetta það sem ykkur ber að gera. Segið sannleikann hver við annan og felli dóma af sanngirni og velvilja í hliðum yðar. Enginn ætli öðrum illt í hjarta sínu og felli yður ekki við meinsæri. Allt slíkt hata ég, segir Drottinn. Og þannig hljóðar heilaga orð. Og síðar ritningalesturinn Rómverjabréfinu. En þið eruð ekki á hennar valdi, heldur andans sem í ykkur býr. En sá sem hefur ekki anda Krists ekki hans. Ef Kristur í ykkur, líkaminn að sönnu dauður, því að syndin dauð, en andin líf, sækir sýknunar Guðs. Ef andi hans sem vakti Jesú frá dauðum býr í ykkur, þá mun hans sem vakti Krist frá dauðum einnig lífga dauðlega líkama ykkar, með anda sínum sem í ykkur býr. Og þannig hljóðar heilaga orð. Mér langaði bara að segja frá því að lögin í dag öll valin af kórnum sjálfum. Ég sendi á þau línu og spurði hvort að þau var ekki tilbúin að koma með tillögur í dag og þetta sem sagt lögin í dag sem að, Katrín var nú ekki að velja þessi 2 lög fyrir sig en mér langar bara að segja frá því að þetta lög og fyrsta lagi reynda valdi ég því að hún sem samdi lagið Tvíburasystir Underground svo að jarðsungin í síðustu viku og þetta var svona sungið henni til heiðurs Jesus is the answer og nú ætlum við að taka reyndar annar lag á ensku, ég veit að þið vonandi skiljið öll og þetta æðislegt lag sem var gefið út fyrir 3 árum og vann Grammy-verðlaun og við höfum verið að syngja þetta nokkru sinnum en ekki nóg oft og minna á leiðinni á tónleikan okkar 20. maí, ekki gleyma að koma þá verður Stebbi Hilmars með okkur. Við segjum betur frá því eftir, en hér kemur Believe for it. They say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name.
Bara vel valið. Kraftur í þessu. Heyrðu, þá meiði standa fætur og við heyrum heila Guðspjall. Úr Jóhannesar Guðspjalli. Ég hinn sanni vínviður, segir Jesús, og faðir minn vínyrkinn. Hverja þá grein á mér sem ber ekki ávöxt, sníður hann af, og hverja þá sem ávöxt ber, hreinsar hann, svo hún ber meiri ávöxt. Þér eru þegar hrein vegna orðsins sem ég hef talað til yðar. Verið í mér, þá verð ég í yður. Greinin getur ekki borið ávöxt af sjálfri sér, nema hún sé á vínviðnum. Eins geti þér ekki heldur borið ávöxt, nema þér séuð í mér. Ég vínviðurinn, þér eru greinarnar. Sá ber mikinn ávöxt sem í mér og ég í honum, en án mín geti þér alls ekkert gert. Hverjum sem ekki í mér verður varpað út eins og greinunum og hann visnar. Þeim safnað saman og varpað á eld og brennt. Ef þér eru í mér og orð mín eru í yður, þá biðjið hvað sem þér viljið og yður mun veitast það. Með því vegsamast faðir minn að þér beri mikinn ávöxt og verði lærisveinar mínir. Og þannig hljóður heilaga Guðspjall. Og þá stöndum við áfram og játum saman trún okkar. Ég trúi á Guð, Faður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trúi á Jesú Krist, hans einkason, drottinn vorn, sem getinn af heilugum anda, fæddur af Maríu mey, píndur á dögum Pontíusar Pílatusar, krossfestur dáinn og grafinn. Steig niður til heljar, reis á þriðja degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma til að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndanna, upprisu mannsins og eilíft líf. Amen.
Náð sé með okkur öllum og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Og Jesús talar oft í dæmisögum og þá hann að tala til fólk þess tíma og á þeim stað sem hann var á. Og þarna líkir hann sér við vínviðinn og okkur við greinarnar. Sumar greinar bera ávöxt og aðrar ekki. Og hvað á hann við? Sko, við erum auðvitað ekki með vínegrur hérna á Íslandi og ég held bara að ég hafi aldrei komið á vínegru. Já, það eftir. En allavega þá talar hann að það þurfa að sníða þær greinar af sem ber ekki ávöxt svo að hinar geri það. Ef við setjum þetta í einhver samhengi hérna, er þetta ekki bara eins og með pottablóm? Eða þú veist, ef eitt blaðið orðið svona visið og gult, þarf þá ekki að taka það af svo að það taki ekki næringu og eitthvað frá blóminu. Mér finnst ég hafi heyrt það. Já, ok. Sko, ég er ekki alveg heimavillið þarna þegar að tala svona gróðurmyndlíkingar því mér gengur best bara með gerviblóm. En mér langar bara að segja ykkur frá bók sem hafði mikil áhrif á mig sem ég las þegar ég var að skrifa lokaritgerðina mín í guðfræði fyrir 10 árum síðan. Bókina skrifar kona nafni Diana A. Thompson, guðfræðingur og prófessor, eigin reynslu af glímuna við krabbamein. Hún hafði alla tíð verið heilsuhraust, þar til sumarið 2008. Þá fór hún að finna mikið til í bakinu og á þessum tíma, þegar hún byrjar að finna til í bakinu og að veikjast, þá hún bara svipum aldur og ég. Hún rúmlega 40, gift með 2 ung börn. En verkirnir ágerðust og að lokum leita hún til læknis og eftir mikla rannsóknir kom í ljós að hún var með brjóstakrabbamein sem hafði dreift sér og var meðal annars komið í bakið. En meini hafði ekki sést í þessum reglulegu brjóstamyndatökum af því að var þannig staðsett. Þannig að það hafði náð að grassera í líkamannum og var komið á 4. stig. Og við vitum öll hvað það þýðir, það er ekki gott. En svo segir frá því að fáeinum mínútum eftir innlögn á sjúkrahús þá kom hjúkrunarkona úr kirkjunni hennar í heimsókn og á sjúkrastofuna til hennar og færði henni bænasjal. Og þá rifjaði hún upp, hún Thompson, að nokkur mánuðum fyrr hafði kona á söfnunum fært henni þakkir fyrir bænasjal. Og Thompson rifjaði upp að á þeim tíma þá hafði hún bara klökknað og verið þakklátt fyrir að geta fært konunni svona áþreifalegt tákn frá kirkjunni að kirkjan að hugsa til hennar og biðja fyrir henni. En nú var hún komin hinum yfir borðið og hún var að taka á móti sjali. Og hún segir frá því, hún hafi bara lagt það yfir axlinar og haft það bara við höndina næstu 3 daga meðan hún var í rannsóknum. En svo segir hún svo fallega frá því að þegar henni leið sem verst og hún gat ekki beðið sjálf til Guðs, henni bara vantaði orðin, guðfræðingurinn sjálfur, hún fann engin orð til að biðja með. Þá hafði hún bara teygt sig í sjalið og sett það yfir axlinar. Og hún lýsir því hvernig sjalið veitti henni styrk og huggun og fullvissum að hún stæði ekki ein í þessari þrautagöngu, heldur væri hún umvafin bænum fólks sem elskaði hana. Þannig að sjalið var henni þarna áþreifanlegt tákn að kirkjan væri að hugsa til hennar og biðja fyrir henni. Þessi ykkur ekki fallegt. En ég allan var þarna í miðjum ritgerðaskrifum að ég gat ekki hætt að hugsa þetta. Og hann að lesa fleiri bækur líka, sko. Þetta var alltaf að koma í hugan. Og bænasjöl, ég hafði aldrei heyrt þetta. Þannig ég ákvað að googla og þetta semst á ensku þetta prayer shawl. Og þá þetta ávöxtur Prayer Shawl Ministries í Bandaríkjunum sem 2 handavinnukonur stofnuðu árið 1998. Og starfið snýst að prjóna og hekla sjöl, eða bænasjöl, sem kirkjan gefur fólki sem glímir við veikindi eða missi eða einhver aðra erfiðleika. Og þessi hugsjón hefur breiðst út víða heim og orðið mörgum til blessunar, bæði þeim sem gefa og þiggja.
Og þarna eru greinar sem eru greinlega að bera ávöxt og þær sækja næringu sína til Jesú. Svo hélt ég áfram að hugsa þetta og googla og ég gat ekki fundið að það væri til hópur á Íslandi. Þannig að þetta lét mikið friði, þannig að endanum hafa talaði við hann Gumma Kalla, sóknarprestin. Ég var þá í starfsþjálfun og var nú svolítið feimin, en ákvað að segja honum frá þessu. Og mér langaði svolítið að stofna svona hóp einhvern tímann. Og hann tók náttúrulega bara heldur betur vel í það og 2 dögum seinna þá var hann búinn að finna nafnahópinn, Vinavúðir, og búinn að búa til bækling. Það er bara Gummi Kalli. Og við byrjum sem sagt viku síðar. Ég sagði hann, ég hafði nú hugsað mig kannski gera þegar skólinn væri búinn, ég hafði meiri tíma. Og svo, þú hefur gert klukkutíma til að prjóna. Eða 2. Ég bara, jú, örugglega. Þannig að hann sagði, við byrjum bara næstu viku. Þú bara skrifar þess á milli. Og síðan þá er liðin 10 ár og hópinn bara stækkar. Og við hittumst í hverju einustu viku á mánudögum, heklum og prjónum bænasjöl. Og þetta er svona gott vinasamfélag og það eru mér svo komnar vinavóðir í fleiri kirkjum á Íslandi. Þannig að sko máli er að við getum öll borið ávöxt og verið öðrum til blessunar. Ég hafði velt þessu svo mikið fyrir mér því ég var í guðfræðinni og beðið mikið fyrir þessu. Að því ég sá ekki alveg hvaða hæfileika eða styrkleika ég hefði svona sem gæti orðið öðrum til blessunar. Það var ekkert svona augljóst. Ég spila ekki á píanó eins og Óskar, ég syngi ekki eins og Katrín. Það var ekkert augljóst, en ég bara bað og lagði þetta í hendi Guðs. Og ekki hafði mér náttúrulega dottið í huga aðal áhugamál mitt, prjónaskapur, sem ég stundaði fyrir fram á sjónvarpi á kvöldin, að það væri málið. En svona er Guð bara, hann getur notað allt sem hann gefur okkur. En finnst ykkur þetta samt ekki magnað? 2 prjónakonur í Bandaríkjunum stofnuðu hóp 1998. Og þetta kom út allan heim. Svo skrifa þessi kona, þessi bók. Ég er hérna á Íslandi og les hana. Mér finnst það, já, þetta er bara svona breiðist þetta út og þetta er bara ávextir af þessum greinum. En ef við höldum aðeins áfram með líkinguna af vínviðnum. Jesús hvetur okkur til að vera í sér, hlusta á boðskap hans og eiga í persónulegu sambandi við hann. Og það gerum við náttúrulega best í gegnum bænina og með því að mæti kirkju og samfélag. En við eigum að sækja næringu til hans og hann að nóg af henni til að við getum borið ávöxt og verið öðrum til blessunar. En stundum þá er eitthvað bara inn í okkar innra lífi sem að truflar samband okkar við Guð. Og það getur bara, við getum öll lent í því á einhvern tímann í lífinu, að það er einhver sem truflar sambandi okkar. Og það geta verið einhver gömul sár sem við burumst með og höfum ekki unnið úr. Og það getur líka verið eitthvað í bara lífin okkar í dag sem er að trufla, eitthvað sem við erum að glíma við, veikindi, fíkn, meðvirkni eða eitthvað annað sko. En allavega, það er greinar sem að bera ekki ávöxt þarf að sníða af eða blöðin á plöntunum. Og að þarf að taka þetta af svo við getum blómstrað. Og stundum þá þurfum við að leita okkur faglegra aðstoðar og hjálp með það. Og sem betur fer er nú auðveldra að fá aðstoð í dag heldur en bara fyrir nokkrum áratugum. Þetta, þú veist, tala við sálfræðinga, presta eða hvað annað fullt í boði. En tölum líka það við Jesú. Biðjum hann að koma með kraftinn sinn og kærleika og lækningu inn í líf okkar. Og biðjum hann bara að taka burt allt það sem íþyngir okkur og truflar, tekur næringu og orku frá okkur. Og við erum alveg viss það að hann getur það alveg sko. Það því að hún er ekkert megn. Dýrsi Guði föður og syni og heiligum anda, svo sem var í upphafi, er og verður aldir alda. Amen. Þá ætlum við að fá lagið Í höndum þér.
Já, þetta er svo fallegt lag og þetta er svo rétt, allt sem segir í þessum texta. Og við megum leita með bara allt til Jesú, hversu stórt eða smátt sem það er. Og hann getur komið lækning og hann getur komið kraft, bara það sem við þurfum inn í líf okkar. En nú komum að bænastund og við höfum þann háttin á að meðan kórinn syngur eitthvað ljúft lag, þá bara leggjum við það sem hvílir á okkur í hendur Guðs, bara í hljóðri bæn. Ég vil líka benda á bænaltari sem er hérna aftast, það er hægt að kveikja á kertum fyrir bænarefnum eða skrifa bænarefni á miða og stingi í raufina, svo er beðið fyrir öllum bænarefnum hérna á 50-dagsmorgnum.
drottinn Guð, skapari alls sem eins og þú vekur náttúruna alla til nýs lífs á hverju vori og endurnýjar ásjónu jarðar, viltu á sama hátt einnig endurnýja okkur. Viltu gefa okkur kraft og kjark trúarinnar, svo að við þorum að rísa upp til nýs lífs með þér. Og viltu hjálpa okkur að nýta styrkleika okkar og hæfileika, öðrum til blessunar og þér til dýrðar. Og við biðjum einnig fyrir þeim bænarefnum sem hafa borist okkur í Lindakirkju og biðjum fyrir því sem á okkur hvílir, þú þekkir það, drottinn. Við biðjum fyrir þeim sem glíma við sjúkdóma, sorg, fjárhagsáhyggjur og einsemd. Og allar bænir okkar felum í bænir sem þú kenndir og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Það fer að líða að lokum hjá okkur, að þið megi rísa á fætur og þiggja blessun drottins. Drottinn blessi þig og varveiti þig, drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur, drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú blessaða nafni. Amen. Og þið megið fá okkur sæti eða standa á meðan við heyrum lokalagið. Ég nefndi áðan að það voru kórfélag sem völdu lögin í kvöld. Ég er nokkið að tilgreina hver valdi hvað. Hann Gísli samt sem byrjaði nýkom frá Tene, sjá hvernig brútna sætur. Hann valdi þetta lag og við höfum ekki sungið þetta í einhver ár. Þannig að þetta er gaman að taka þetta lagin Áslaugar. Og leið þá ætla ég að minna á það sem ég byrjaði að tala í byrjun stundarinnar að 20. maí sem annar í Hvítasunnu þá ætlum við að halda tónleika kór Lindakirkju og við ætlum að fá hann Stefán Hilmarsson Kópavogsbúa, hann býr rétt hjá og hann ætlar að koma og syngja með okkur nokkuð sálalög og svo verðum við með fullt af flottum lögum, þannig ekki klikka á þessu, það verður miðasælum fyrir gang fljótlega 20. maí. Áslaug, tilbúin? Amen heitir þetta lag. Og þetta svolítið svona páskathema í þessu lagi sem bara allt í fína, við erum nýbúin að gangi í gegnum páskana. Okay. Jesus á ösnufólinn í Jerúsalem reið, fjöldinn hrópaði á götum úti beið, pálmagreinar lögðar fótum hans, fagnandi til heiðurs frelsarans. Jerúsalem, Jesú verkin vann, miðlaði en uppsatt dagur rann, þyrni krýndur og krossfestur hann, syndir heimsins lausnarinn bar. Amen, amen, kraftu Kristi, kærleik og ná, lífsins
hans miskun varir og eilífur ríkir hér. Fyrir það Guð við þökkum þér. Amen, Guð færði mönnum sinn son til lausnar öllum líf. Því Guði sé lof og dýrð, Guði sé Já, amen. Bara takk fyrir kvöldið og takk Kórinn og Óskar og Palli og þið. Þannig að ég kveð ykkur bara með sömu orðum og venjulega. Förum í friði og þjónum Drottni með gleði. Já, gerum það.